Ember cat bekas ini akan kita buat lubang biopori teman-teman, tingginya 35 cm dan diameter 30 cm. Dan untuk awal kita potong dulu bagian bawahnya, lalu kita lubangi. Tutupnya juga kita lubangi. Selanjutnya kita gali lubang sesuai ukuran tinggi dan diameter ember catnya tadi. Kita padatkan bagian pinggirnya, lalu kita kasih pasir. Supaya kokoh, kita kasih adukan semen. Terakhir, kita masukkan sampah-sampah daun-daun yang sudah kering, lalu kita tutup. Dan inilah lubang biopori dari ember cat bekas.